Caini favoron de la regio. Ia mantauve, iu volis caini favoron de la regio, cae demandis la ali aliuloin. Chia maniere mi povas caini favoron de la regio? Oni respondis. Se vi volas caini favoron de la regio, vi devas imiti liain condutton cae aspecton. Li do iris alla regio. Chiam li vidis, cae la regio paupe brumadis, li ancau imite paupe brumadis. La regio demandis a li, procio vi paupe brumadis? Ču vi suferas de mau varmumo au ocul doloro? La viro respondis, mi suferas nec de mau varmumo nec de ocul doloro. Nur por gaini vian favoron mition faris imite. Audinte lian respondon, la regio colerigis, Ordonis punilin cae forpelilin eo la regno.